croeso i heno, Hedd Wyn yn Hollywood. Rwy'n ni'n troi'r cloc yn ôl, chwarter canrif, ers noson hanesyddol i S4C a'r iaith Gymraeg. A'n camerau ni yn darlledu'n fyw o'r Oscars. Gewch chi weld ser y flwyddyn ar y carped coch. Anthony Hopkins yn canmol ffilm Hedd Wyn. I think the acting is terrific, and it looks so good. A ser y ffilm yng nghanol celebs Hollywood. Ond i ddechrau, cyflwynydd showbiz heno oedd Hugh Eirig Hughes, a dyw Hollywood ddim yn Hollywood heb barti. A noson cyn yr Oscars, roedd e'n sipian champagne gyda Chymru Posh LA a Sir Anthony Hopkins. Os ti'n anodd cael eich enw fan hyn, mae'n anodd â'ch fydd ennill Oscar. And welcome to our Screen Wales party. Mae'n bleser arbennig gen i felly i goesawu pawb ohonoch chi i'r party yma i ddathlu enwebiad y ffilm Gymraeg gyntaf i gael enwebu ar gyfer Oscar. Dim yn aml iawn o cywch chi llond yn neuad o Gymru Cymraeg yng nghanol Los Angeles, Beverly Hills o bob man. Wel, dyna sy'n digwydd heno yma, achos dwi ar y ffordd i dderbyniad swyddogol Hedd Wyn. Dim y bardd ydy'r unig arwr heno yma chwaith, achos yn ôl y sôn, mae Sir Anthony Hopkins hefyd am ddangos i wyneb. Roedd y derbyniad yn orlawn gyda'r Cymru, y critics a'r wasg, a rhai wedi teithio o bell hefyd. Roedd o'r ffysfaen, Cowan Bay, a fyne o Gydweli, mae'n nyddigarreg Gydweli. A wedi teithio'n bell yma, hen yma? O 20 munud, da ni byw yn Los Angeles. Wel, dwi'n 400 hanner o ddifurodd o Phoenix i Los Angeles, a rhyw hanner can ddifur o le dwi'n aros heno, lan fan hyn, so mae'n daith eitha bell iddo yma. Mae Sir Anthony erbyn hyn yn adnabyddus drwy'r byd fel yr actor o Gymru. Roedd e'n credu fod y ffilm yn sicr o dorri tir newydd. Oh, it's good. It's terrific. It's a great honour for Welsh films that this has happened. And of course, whatever the outcome on Monday, we may not lose. It's still a tremendous point to have reached, and I hope it bodes well for the Welsh film industry. I think it's a fine film, and I think the acting is terrific. And it looks so good. It's such a wonderful film. The camera work is astonishing. Mae yna ganol mawr wedi bod ar Hedd Wyn. Be amdan y ffilm oeddech chi'n ei licio felly fel cyfarwyddwr? O'n i'n licio'n fawr iawn y golygu a'r ffordd mae Paul wedi gwneud y cyfansoddi ar y ffilm. Mae'n edrych yn arbennig o dda. Mae wedi cael ei saethu'n arbennig o dda gan Ray Alton, golygu gan Chris Lawrence yn dda. A hefyd mae'r actio mor rhwydd, mor rhygl, mor uniongyrchol. Dwi'n siŵr fel yr ei phobl yn meddwl beth ydym ni fel Cymru yn neud yma. Ond dyma'r diwydiant, a dyma gyfle i ni gyflwyno hynny. Mae rhaid ni wneud hynny yn ddynamig, mae rhaid ni wneud yn ffres, mae rhaid ni fod yn egnio, oherwydd dyna dim natur y diwydiant. It is a beautiful film, exquisitely made, with a universal theme. The anti-war theme is very strong. It's timeless, it's universal, it's contemporary, sad to say. I have no trouble whatsoever understanding why the Foreign Language Committee would be so taken by it. It's an outstanding picture. Am unwaith o'r diwedd, mae'r diwylliant ffilm Cymraeg yn rhan o Hollywood. A da ni gyd wedi bod yn fans o Hollywood, wrth gwrs, mas y blynyddoedd o ddilyn y diwylliant ffilm. A dyma ni yn ei chanol i. Dwi wedi bod i sawl noson yma, hynny wedi bod yn dair wrth ysynol, ac mae'n ymateb yn wych. Dyna ni wedi cael pobl, Americanwyr, a maen nhw'n gwylio'r ffilm, a mae'r ffilm wedi gonei yng apel. A mae'r safon ddigon uchaf, maen nhw yno yn ei seddi, a maen nhw'n crio ar y diwedd, maen nhw'n clipio. A ti'n modd, mae'n anhygol gweld yn nidd yn ei fannat, dwi'n bod Cymru a nghyd ac sorion a pawb yn uno. Ac y bobl mae'n sbio ni fel yn bod ni gystal â unrhyw un yn y byd, o mi'r dyna sy'n wych. A braich wen yr heilwen oedd am hyn o ddŵr mynyddoedd. Blydi gynna.
Waw, am barti, bach o glitz yn awdegen fanna. Y noson wedyn, noson yr Oscars, roedd Heno yn fyw o'r carpeg coch, ac roedd hi'n amser brecwas fan hyn yng Nghymru wrth gwrs. Studio Heno yn edrych yn reit wahanol, a Glynog Davies oedd yn cyflwyno. Roedd hi'n dipyn o beth y pryd hynny, chwarter canrif yn ôl, i gael link byw o Gymru a Los Angeles. Bydd y chreu ni o'r teitle. Bore da i chi ar fore diflas iawn. Naw y bore yn Abertawe, un o'r gloch y bore bach mas yn Hollywood. Y stori fawr o LA yw fod ffilm yn portreadu Holocaust yr ail rhyfel byd wedi cipio'r holl anrhydeddau yn seremoni'r Oscars. Enw Spielberg yn ddiosydd ar wefusau pawb heddi, ac o'r diwedd mae wedi cael ei haiddiant drwy ennill saith Oscar gyda'i ffilm Schindler's List. Schindler's List. Steven Spielberg, Gerald Molin and Branko Luswick producers. Wel, mae Dani o hebydd mas yn Hollywood. Hew Eirig, bore da iawn i ti. Wel, mae swetha, Glynog. Mae swetha, Glynog. Mae lle bore da, ddylwn ni ddeud. Mae yna 8 awr o wahaniaeth rhwngthyn ni, wrth gwrs, a da ni'n darlledu'n fyw o downtown LA. Mae hi wedi bod yn ddiwrnod cynhyrfus iawn iawn yma heddiw yma. Y ser mwyaf wedi troi i fyny, pobl wedi gwirioni i gweld nhw. Pobl fel Tom Cruise, Nicole Kidman, Richard Gere, Cindy Crawford, enwch nhw, oedden nhw'n gyd yma. I gyd hefyd yn cyrraedd yn y limousines mwyaf dwi erioed i weld yn y mywyd. Wel, mae'r bobl bwysig i gyd mas yn Hollywood. Llon lle o DJs a dillad crand, a milodd o gefnogwyr yn gobeithio cael cipolwg ar ser y celwloid. Mae pawb sy'n gobeithio gwneud i marc yn y maes yn trio bod yn Hollywood yr adeg yma. Nag e dim ond rhai a enwebwyd sy'n o. Wel, dyma ni tu allan i neuadd yr Oscars. Dwi ddim wedi gweld gymaint o movie stars yn y mywyd o blaen. Yn ein canol, wrth gwrs, mae yna 4 o Gymru hefyd. Mae yna disgwyl mawr iawn wedi bod am hyn yma, yn does? Oes, oes, mae'n fawr o disgwyl. Dych chi wedi cael y tocyn, wrth ymwneud blwyddyn eich chi'n eistedd wedyn? Dwi'n un, o fydd y ffordd allan pan dyn ni yna. Ac yn edrych yma yn ymwneud? Nag, dwi ddim yn edrych yma yn gwbl. Dwi wedi bod y tu fawr a tu allan y tu ffac, dwi wedi bod. Ydych chi'n nerfus iawn wedi? O, dw. Nerfus iawn fel Paul, ond falch bod yma. Ydw i'n coelio bod fi yma, dwi'n gwir. Yn y bobl smart gyfeirio gyma. Oes, bob man. Ydych yma ni weld nhw gyd. Ac ydych chi'n smart iawn i chi neu fes gael hyn? Diolch yn fawr iawn. Ges i ffrog yn diwedd. Rwy'n ti'n teimlo felly? O, dwi'n teimlo'n hapus iawn, mae'n braf mewn, mae'n fel ti'n gael, mae'n fatha carnifel dydy. Mae'n gymaint o bobl yma, mae pawb wedi gwisgo fyny, a mae'n dorfeydd o gwmpas yma, granhygol a cyffro mawr iawn. O, dwi'n mae, dwi'n wrth y modd bod yma, a dwi'n meddwl am bobl sy'n ei licio bod yma efo mi, ti'n meddwl, fatha ngwraig a'r teulu. Mae yna 66 o seremoniau Oscars wedi cael eu cynnal hyd yma, ac roedd millionaires LA wedi creu splash enfawr eto eleni. Mae seremoni'r Oscars yn cael ei gweld gan dros 1 biliwn o bobl ledled y byd. Wel, mae'r ser mwyaf yma a'r ffans hefyd ers rhaid yr nodiau bellach. Llafar iawn ohonyn nhw yn awyddus iawn i weld Sir Anthony Hopkins sydd wedi cyrraedd ers bel bellach. Os ydych chi'n rhywun, mae'n rhaid mynd i'r Oscars ac roedd y star sexy i gyd yno. Goldie Hawn, Tommy Lee Jones, Daniel Day-Lewis, Steven Spielberg a Sharon Stone hefyd. Oes ar rywun enwog rhaffech chi gwrdd ag o i fewn yno? Tom Cruise. Tom Cruise, ie. Dwi'n meddwl mae Clint Eastwood wedi cyrraedd yn barod a mae Sir Anthony hefyd. Byddwn ni'n gweld Sir Anthony, mae'n debyg nes ymlaen. Ac roedd yna ganoedd o stretch limousines i wneud yn siŵr fod y ser yn cyrraedd y seremoni mewn stael. Yn Hollywood, mae'r hype a'r hwyl yn angen rheidiol. Hew cyn ti'n mynd, mae rhaid i mi roed y bedol neu chdi yr holl ffordd o'r sgwrn yn y haws fynyd. Wel, diolch fawr iawn a bob lwc de, dyn ni o beth yw'r gorau. Y daw i alwci chi beth bynnag. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn i bob adra ddweud am y cefnogaeth. Ie, fi ddim yn siŵr sut aeth arbedon yna mewn i'r seremoni, ond mewn â nhw. Ac i ychwanegu at holl gyffro y noson, yr actor Anthony Hopkins oedd yn cyflwyno'r Oscar i'r ffilm dramor Orau. Nominees are... From Spain, Belle Epoque, Fernando Chuaba, director. From Hong Kong,
Farewell, my concubine. Chief Wuga, director. The United Kingdom, South Wales, my home country, Heath Wynn, porter and director. From Vietnam, The Scent of Green Papaya, Tran An Hung, director. From Taiwan, Wedding Banquet, Ang Lee, director. And the Oscar goes to Belle Epoque. Well, rwy'n cael cwmni nifer fawr o bobl yma yn y stiwdio yn Abertawe bore yma. Y tri cynta wedi cymryd i seddeg a'i groesawu, Alan Llwyd, Gwyn Fôn a Dafydd Hew ato ni. Croeso i'r tri ohonoch chi. Alan, wy am ddechrau gyda chi, eich syniad chi oedd Heath Wynn, chi ath ati ymchwilio, chi sgriptiodd. Roedd derbyn hyn a mynd mas i Hollywood a wedi cael enwebiad yn eich plesio chi'n fawr mae'n rhaid. Wel, wrth gwrs i fod, a dwi wedi dweud rioed, mae yn yr enwebiad roedd y Whopper cyn dim byd arall. Petai ni'n elill, dim ond bonws bydda hynna, eisyn ar y deisr fel petai. Ond dwi'n hapus iawn, mae di agor y drws, mae S4C yn ymlaen yn gwybod beth ydy'r system, y drefn o gael ffilm. A mae ymlaen ddigwydd eto, credwch chi fi, falle mewn ddim ar unwaith o bosib, mewn 2-3 blynedd. Rhywbryd, da ni'n mynd i ennill hwnna. Di chi ddim wedi eich siomi'n ormodol, felly? Nac, dwi. Os i gallwch chi gael eich siomi, pan da chi wedi cael dyma'r tro cyntaf S4C gael ffilm o'r bell a hynna, dyma'r tro cyntaf nhw gael enwebiad ar y tro cyntaf, na'r tro cyntaf i mi sgwneud ffilm, rioed yn ymwybod sut gallai fod yn siomedig. Dwi'n mynd o falch, mae wedi creu coeddiswyd mawr. Mae wedi ennyn parch at y diwydiant yng Nghymru. Dwi'n siŵr, mae all Dafydd wedi'i well na mi, dwi'n siŵr bod yna fydd mawr yn dod o hynna. Wel, Dafydd, chi yw comisiynydd drama S4C, bydd medd Alan wrth onni, mae'n siŵr. Ga i ddweud bod fi wedi cael fy siomi rhywbeth bach mwy na galon. Ond dwi ddim yn ddi galon, oherwydd fel wyt ti wedi dweud, Alan, mae bod yna yn osodiad positif cadarnhaol am, wel, am nerth S4C a'r sector annibynnol ar hyn o bryd a'i ffilmiau. Mae o'n osodiad pendant calonogol. Ac oes, mi rhaid i ni adeiladu arno fo. Fel mae'n digwydd bod, mae Gadael Lenin yn Daf Emlyn yn dechrau dŵad tu cefn i chi yn cymryd eich lle chi yn ennill yn wyl ffilmiau Llundain lle nithoch chi ddim gyda llaw. Ne, oedda chi'n ail, a dwi'n dal i ddweud bod chi wedi cael We Was Robbed. Wel, Gwyn, gael tynnu chi mewn fan hyn, roch chi yn y ffilm, roch chi yn y trenches. Siwr brofiad oedd e i fod yn nghanol y berw? Wel, am i ddweud yn ystod y tair wythnos fi yn ei wneud y trenches. Oedda chi yn teimlo bod chi yna. Mae rhaid mi ddweud, oedd y profiad yn anhygoel, fel mae wedi dangos ar y ffilm, da chi'n teimlo bod chi yna. O ran yr actorion, dwi'n meddwl bod yna neb yn siomedig bod ni wedi colli. Dwi'n meddwl, fel ti'n dweud, bod da ni wedi cyrraedd safon, da ni wedi cael rwbio sgwyddaf o'r hogiau mawr. A dwi'n meddwl bod ni gyd yn falch iawn o'r profiad. Gyda llaw, dwi'n meddwl, hanner awr dwi'n meddwl, y trenches oedd y peth arbennig am y ffilm. A pawb yn siarad am yr olygfa yna. Mae'na nath y ffilm, ie. Ble chi'n mynd nawr ten? Mae gen Porton yn achdeitha prosiect arall, os bydd cael gweld ti. Ynde, mae dan ni hefyd, mae gen Carl Francis prosiect, a mae gen enda prosiect difyr arall ar y gweith. Oscar yn y dyfodol felly, gobeithio. Wel, mi fedron ni chwarae gwmpas, ie. Reit, diolch yn fawr iawn i'r tri ohonoch chi, ond ry'n ni nawr yn mynd yn ôl i LA a Tew Eirig. Iawn te, Hugh. Spielberg yw'r enw ar fy fusau pawb. Ie, mae pawb mae hyn yma mewn ffordd wedi dod draw i weld be'n union fydd yn digwydd i, be oedd yn digwydd i Spielberg. Dydy o ar Academy ddim yn ffrindiau o gwbl. Mi enillodd o ddwy Oscar yn y diwedd am y ffilm ora ac am y cyfarwyddwr gorau, felly mi fydd o'n dadra yn ddyn hapus iawn. Hugh, gai a'r pellach nes ymlaen. Wel, dyna fe, ry'n ni'n cymryd hoi fach nawr, ond yn yr ail ran, sgwrs yn fyw o le gyda Hugh Garmon. Dewch nôl ato ni mewn rhyw 2 munud. Ar noson yr Oscars, un rhaglen arbennig ni o'r archif sy'n edrych nôl union 5 mlynedd ar hugen ers i'r ffilm Gymraeg Heath Wynn gael ei henwebu am Oscar. Roedd gweld sêr Heath Wynn, Sue Roderick a Hugh Garmon a'r cyfarwyddwr Paul Turner ar y Carpeg Coch yn anhygoel ymhlith y sêr mawr i gyd ac roedd teimlad mor special bod S4C a'r iaith Gymraeg yn gallu cyrraedd Hollywood.
Roedd rhaglen fyw amser brecwas gan Heno gyda Glynog, a fan hyn yn sgwrsio gyda Dafydd Hywel, Peter Stead a Gwilym Hughes oedd yn y Guinness Book of Records am weld mwy o ffilmiau neg unrhyw un arall yn y byd. Dyma nhw. Rwy nawr am groesawu tri gwestai arall atai. Diolch i chi am ddod, Gwilym Hughes, Peter Stead a'r hyn gyfaill Dafydd Hywel. Croeso i'r tri ohonoch. I Gwilym, gael ddechrau gyda chi. Yn ôl y Guinness Book of Records, does neb arall yn y byd wedi gweld mwy o ffilmiau na chi. A groch chi'n awyddus iawn i weld Heddwyn yn cael ein webi ar ydych chi? Bob bech o'n. Mae dechrau cychwyn, mae'n ffilm wedi cael ei wneud yn Sir Wirionydd. Ac o'n i'n meddwl os oes ar ryw ffilm yn mynd i roed i farc. Heddwyn, sef ond ei iad o da. Goniant i S4C ac i Gymru gyfan. Nes i'n sgwynnu llythyrau rownd y lle yn trio hwffio ymlaen. Well, Peter, you're often described as a film historian, and you've just returned from LA, from the buzz, and you've seen most of the films, I take it. Yes, yes, indeed. I think it's a good year, and I think this year it's got it absolutely right. These are what most people were predicting. The last few weeks, there's been a real buzz in America about an excellent set of films this year. And what's really exciting, I think, is that Hollywood has turned away from violence, it's turned away from the big blockbusters, and it's going after real issues, serious themes, good acting. And this is why I think so many serious British films and such serious British acting were represented on the very short lists. Well, Dafydd, i chi'n cael eich cydnabod fel actor sydd wedi gwneud eich marc yma yng Nghymru, beth yw pwysigrwydd digwyddiad fel hyn? Fi'n credu bod fi'n cymryd balchder yn ymroffesiwn yn unan. Byddwn i'n anghytuno i'r raddau gyda Alan, fi'n credu oedd e'n bwysig iawn i ennill. Fi'n credu hefyd bod e'n od iawn i fi weld bod Gwilym sydd wedi enwebu, byddwn i'n meddwl dyle llawer o ffilmiau Cymraeg wedi cael ei enwebu yn y gorffennol. Twmlod o un nawr, mae rhaid ni bwysio ymlaen, ti'n gwybod. Y peth yw, fi wedi cael y sgwrs yn rhyw 6 mlynedd yn ôl, dy Paul Turner, yna beth o'n od iawn, achos oedd y ffilmiau amser ni, a ddigwyddodd ddim byd. A beth sy'n neis iawn i fi, taw actorion Cymraeg sydd fyna. Na gyda Edward Woodwards a Daniel J. Trefanti, o'n actorion Cymraeg. A beth mae rhaid ni'n neud yw ymfalchio yn y grefft sydd yn ni. A hefyd o'ch o'r technegol, un i'r gorau yn y byd. Odyn ni o bosib yn mynd i weld ffilmiau gwahanol yn cael eu gwneud nawr yng Nghymru er mwyn mynd â nhw i Hollywood? Wel, wrth gwrs, does dim pwynt i wneud ffilmiau fan hyn jyst yng Nghymru. Na mae rhaid yn cael eu weld dros y byd i gyd a fi'n twmlo yn y gorffennol bod bobl neu'r pwerau sy'n gael bod nhw ddim wedi pwysio fe digon. A hefyd, falle mae un bryd nawr tewn i gael accountants o'r deg ffilms, ond bobl sy'n yn caru ffilm fwy na dim byd. Wel, diolch o galon i'r tri ohonoch chi. Wi newydd glywed fod Hugh Garmon wedi cyrraedd nawr mas fyna yn LA, felly wi am un drosodd at Hugh Eirig Hughes. Do glynno gwir, dwi wedi llwyddo i gael gafael ar Hugh Garmon. Hugh sydd ati. O, gwych, anhygol. Yeah. Oedd hi'n oson arbennig, swn i'n argymell unrhyw un wylio efo'r teledu. Sut deimlad oedd gweld y lluniau mynd i fyny felly yn y theatr? O, wel, ti'n modd, Does na'm byd, allai'm disgrifio'r beth oedd gweld Cymru fan'na yn cystadlu efo pob un o'r gwledydd eraill. A'r lle'n llawn dop, ti'n modd, a pawb yn rhoi cymeradwyaeth iddyn ni ac yn cydnabod yn bod ni yno. Ac Anthony Hopkins wrth gwrs yn darllen yr enwebiad, oedd hynny'n anhygol. A welis ti, ser enwag ysdi, a jans i gael gair efo nhw lli? O na, ges i'm siawns i gael gair efo nhw. Ond mi ddari Sylvester Stallone sleifio heibio, ti'n modd, rhyw bethau fel hyn, do. Oedd nhw gyd na. Oedd hi'n anhygol gweld nhw. Ti'n modd, bod nhw'n agos o hyn i Joan Collins o falle, a ddod jyst anhygol. Ac ymlaen i barti wan falle? O, dwi'n mynd gwybod, mae'n siŵr fyna wahoddiad i fynd i rwla. Mae'n barti ymlaen yn drwy'n dre hyn yma ni'n clywed. Wel, a mae'na, fel ti'n gwybod, mae'na ganodd o limousines o gwmpas, mae pawb mynd o un lle'r llall, mae'n brysur o fynadwy yma. Falle gwn ni afael ar barti falle ar rwla. O, dwi'n siŵr, ond swn i'n licio diolch yn fawr i bawb adra am i cefnogaeth. Hugh yn amlwg yn mwynhau ei hun, ac yn ogystal â'r darlledu yn fyw o difas i Theatr yr Oscars fanna, roedd e hefyd wedi bod i ffeindio cwpl o bobl o'i filltir sgwâr ei hunan, o draws fynydd oedd yn byw yn Tinseltown. Dyma fe'n joio bywyd Hollywood. Dynas yma, wrth gwrs, wedi hen arfer efo movie stars mwyaf'r byd. Fan yma mae'r rhan fwyaf ohonyn nhw'n byw. Pan mae'r Oscars yn cyrraedd Los Angeles, mae'r ser go iawn yn dod allan yn y nos. A doedd na ddim prinder enwogion eleni chwaith. Pobol a pres, y glitz a'r glamour ar ei ora. Gwefus elastig a gwyneba plastig i'w gweld ym mhobman. A pawb yn awyddus iawn i gipio'r Oscar.
Allwch chi fynd i baradwy San Brys yn LA. Y tu allan i'r ddinas mae Malibu, Santa Monica, Santa Barbara a Beverly Hills. Fan yma ar y traeth mae mansions y millionaires. Mi ges i air gyda un o'r Hollywood women. Mae Edna Lamona wedi hen arfer nyrsio'r cyfoethog. Da ni'n cael drwy dro rhaid dod i mewn i gael triniaeth. Dwi wedi dechrau ar ôl Lee Majors a Vincent Price a Ged Asner. Yeah. Sut oedden nhw, felly drych ar eu holo nhw, oedden nhw'n bihafio? Oedden nhw'n da, Lee Majors oedd y gweitha, lot o boen, ac eisiau lot o offisig at y poen. A Vincent Price yn ddyn ofnadwy o nes. Mae cadw yn ffit ac yn iach yn bwysig iawn yn Los Angeles, ynddi? Mae'n bwysig i bawb sut maen nhw'n edrych a sut mae bawb eraill yn edrych arnyn nhw, lle ynddi? Ac yn obsesiwn falle? O, ynddi. A chymharu ag adra, yn siŵr o fod yn obsesiwn. Yn haws fynydd y cafodd Edna Lamona a'i nai Elfed i magu. Fe gawson nhw dipyn o sioc clywed fod Hedd Wyn ar y Hollywood Boulevard. Wel, mi ddos i Los Angeles i edrych am waith. Dwi'n mynd i coleg flwyddyn nesaf, a dwi'n dwi'n safio pres i fyny i fynd. Ti di ffeindio gwaith? Do, dwi'n cael ei ddau jobsys. Y Roosevelt Hotel di fan hyn cynhalwyd yr Oscars cynta erioed. Mae'n hotel reit hen o'r 20. Ritsi iawn yn ei hamser, ynddo? Yeah. Mae Hollywood heddiw yma yn dipyn gwahanol i'r hen Hollywood, ynddydi? Ynddi, ynddi. Dydy'r stars i hynna'n yma'n byw yn Hollywood ei hun rwan i mae'r gyffinio Hollywood Boulevard. Ond mae'n dal bobl ifanc yn dŵad yn disgwyl gwneud ei ffortiwn a cael ei disgyfro yma, ynddi? Dwi'n cofio mynd i'r ysgwrn pryd o'n i'n ysgol fach a astudio hanes Hedd Wyn yn yr ysgol gynradd lle. A dyn, dwi'n meddwl mae'r hanes yn ddiddorol iawn. A dwi'n siŵr maen nhw wedi gwneud ffilm da iawn ohoni a dwi'n siŵr eith bobl Los Angeles i hoffi hi'n fawr iawn. Mae'n bosib iawn y bydd y ffilm Hedd Wyn yn cael ei gwneud eto falle yn Saesneg yma yn Hollywood. Digon posib, digon posib wrach efo Deniro yn cymryd rhan Hedd Wyn ynde. Glwys i hefyd bod chi wedi bod yn actio mewn drama am Hedd Wyn, ych chi? Do, do, yn yr ysgol gynnad, o'n i'n mas os oedd an i'n Oscar quality ynde. Dyna ni, ein cipolwg nostalgic ni ar Hedd Wyn yn yr Oscars union 5 mlynedd ar hugen yn ôl. Fi wedi mwynhau edrych nôl dros lwyddiant Hedd Wyn. Gobeithio'ch bod chithau wedi mwynhau gyda fi. Ni'n eich gadw chi gyda un o olygfeydd mwyaf emosiynol y ffilm. A chofiwch, gallech chi wylio'r ffilm i gyd ar clic. Nos da!